Dwi'n mynd i'r Eisteddfod bron bob blwyddyn. Mae'n siawns i cael ymweld â Chymru, hyd y lled Chymru. Dwi'n edrych mlaen i fynd i'r Eisteddfod yn Gaerdydd leni. Mae'n siawns i cael cwrdd â hen ffrindiau, wneud ffrindiau newydd. O, dwi'n moyn dangos i bobl Caerdydd bod y iaith Gymraeg yn gryf a bod digon o ardalodd yn yr ardal yn siarad Cymraeg. So, dewch i'r Eisteddfod! Yn bersonol, dwi'n gobeithio bydd o'n hybu'r iaith Gymraeg. Dwi wastad yn credu bod y iaith Gymraeg yn iaith i bawb, i bob Cymru. A mae hyn yn cynnwys pawb yng Nghaerdydd. Felly dwi'n mynd gobeithio bydd yn siawns i weld bobl lleol bod y iaith yn iaith fyw ac yn iaith bydd bobl yn ddefnyddio o ddydd i ddydd.